Nyob zoo na, hnub no peb mus kiv thauj maiv thauj hlua mus tua nroj na. Hnub no peb tuaj kiv nrab tej na, peb txawm kiv phem phem zoo li no, nyuaj kawg li os. Nqaim tag tag li na, peb nyuam pob zeb coj lug txhwm qhov kwj dleg xwb na. Saib seb puas txhwm tub ces mus tua. Ib qho kiv phem tag kiv li na, hnub no kub kub hab, xyaab kawg. Txuj koj txwb yog. Tej qhov kiv phem phem zoo mas tsis ua tsis mus tsis tau li na, yog ua li mus los tsis ua tsis mus tsis tau li na. Peb tsis mus kiv tsheb, peb mus kua taw xwb, ua kiv tsheb maiv na. Txhua av phob sau tus pob tsuas coj lug meem rau hauv, txhwm los mus xwb na. Nkuj pob zeb li ntawd coj los txhwm kiv na. Txiv, cov nyob hauv koj na, txiv ib txhia ces lawv pob zeb sau lug tshaj li. Xob tuaj nrag hab. Lawv zeb koj lug theev. Nkuj pob zeb li no mus ua kiv tag xwb na. Leej twg pum no ces leej twg ho paab peb hab saib peb yuav ua tau kiv tsheb loj mus tsis tau na. Tshuav ob peb dlaim hab, cov sau tseem tiv zeb no mas luj kawg. Qhov kwj dleg tub li tub xwb, tsis ua kiv no ces mus tsis tau na. Ob nub ib tug lawv nyuj ib tham ncu tas nuav mus pham loj na, wb yuav los muaj ib lub tsheb lauj sab tid lug, yog ib lug txug ntshe wb laj hlo cas. Tas mus txug los tsheb kuas pob zeb pob tsuas zoo na. Ua txug, txog ntshai tag kiv. Ob dlaim sau ko khuab ncees xwb txwv. Ob dlaim sau tseem khuab los rau sub. Ntshai tshaj li na. Hnub no peb tuaj kiv ib cov tshav tshav ntoo kub kub. Yog cov ua li ua los kiv mus. Me kwv muab cov pob zeb ko coj lug txug hauv ko peb mam li thauj av sau no lug. Tej dlaim zeb luj luaj hov tag huv na. Thauj pob zeb. Nyuaj kawg li na. Pob zeb luj tag na. Peb ua ib tav su twb 11 sij lawm tab mas tsis tau los li na. Tej lub pob zeb loj luaj es thaj coj mus txhwm qhov kwj dleg rau kom mus tau na. Puag. Teb chaws kiv fim fim li ua los no. Nyuaj nyuaj li os. Saib peb txuj kev no mas txaus ntshai hab laj kawg, tseem tshuav tob luaj no. Qhov kws dlig luj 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 no. Tsis tau. Yau yau tas. Qhov kws dlig tub tub los no. Tsis tau. No. Nrog huv yog. Muab tso qaug tawv, mej tso muab tog tom koj zug rov peg mas. Ub yug. Ua, muab qaug tso tom kws los tsuj na. Nyab kawg li na, puas kam tsib leeg txiv neej tab mas xyov ua tsis tau li na. Peb cov poj niam ces ho tsis tau nyob saib khawb qhov ntsis av xwb os, peb ua tsis tau li os. Ua tsis tau li, pob zeb loj tshaj. Nej tuaj qhov saib kuj me pum zoo li no xwb tab mas loj tiag tiag. Txaus ntshai tshaj plaws. Cov peb ua tsis tau li ne. Ub, yuav los los. Yuav teem tig os. Heev tsis heev mas txawm txawm los hla nkhaus tas li na. Sab tshaj. Tsaa tom koj tuaj los mog. Tsaa hla tog tom koj tsuas sau tuaj txog tom no ne. Suav dlawg mus. Yog. Ob peb leeg tuaj tom koj, txhob tuaj tom no, tuaj tom koj tsaa tuaj tom no ne. Ob peb leeg. Yog no koj tsis zoo siv zog li hab lauj. Nyob tshaj, pob zeb ntsuab xwb, lug lug aav mej saib dlaj dlaaj li no tab, pob zeb ntsuab xwb na, loj tshaj li na. Muab leeg hlau ne, muab leeg hlau nyom ne. Mej muab nyom ncaj ncaaj peg mej tuaj nrog no nyom txuj quas nqug. Yog. Lub huv yuav mus sub, ib tsoom cov nrog lawm lawm. Ua cas twb tsis tau ti tom no. Ntxeev ntawd tom koj los los ne, ntxeev ntawd tom koj zoo dua los yog ua no zoo dua. Twb muaj ib tug kiv nyob ntawm koj, koj sau ntej koj ne. Koj lug kiag txuj kev nyob ntawm koj pem ntej os. Tej txuj kev fim fim ua li no, ua tau seb yuav zoo mus li cas na. Yuav rau peb nrug peb saib seb peb yuav ua peb txuj kev zoo li cas mus ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa los yog ib tsoom saib sawv daws. Hnub no peb tuaj ua kev no ces tag kis peb cov txiv neej ces peb mus nyom pob zeb na, es poj niam thaij me me li ntawd. Es peb ua ib hnub kev tas no ces li mas peb mam ua tiav qhov kev no na, ntawm no mas yog ib lub qhov kwj deg tob kawg nkaus li. Peb txhwm ntawm no ces txhwm tau siab kawg nkaus li na. Peb ua qhov kev no ces pob zeb li pob zeb xwb, kuj ua nyuaj kawg nkaus li os ib tsoom saib sawv daws. Li na, tej no ces puav leej yog pob zeb li no xwb, es muab pob zeb coj lug txhwm tau li no xwb os. Nyob rua yav toj siab no ces kuj khwv kawg nkaus na, peb tej hauj lwm ces yeej ua tsi tag npaum ib zaug li. Tej txoj kev me me ntxhab ntxhab ua no ua txhua tsheb maum tau moog xwb. Nyob rov rua tim sau ces tseem tab tom, lawv tseem tab tom khawb ib txoj kev tsheb loj. Tsi tau khawb toob thiab. Lub sij hawm no tub muaj 6 sij tsaus ntuj ntawd lawm na. Nyob rua tim no lawv kuj khawb ib txoj rua tim no thiab. Lub ntawd ces yog kuv lub tsheb maum taus ne. Khawb av nyom pob zeb puag peg sau no los xwb coj lug txhwm rua huv no xwb. Kuj ua nyuaj kawg nkaus li na, ua ib qho me me li no tab mas ua ib hnub nkaus li. Ces ua ua ces yuav tsaus ntuj ces ua tau tiav tag lawm ces lawv kuj mus tsev tag lawm na. Es kuv mam thaij me me li no rua peb sawv dlawg tau paub peb sawv dlawg pom xwb os. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib sawv dlawg mej ho caum caum kuv seb peb ua kev ua li cas mej thiaj li paub na. Nyob rua yav toj siab no ces kuj khwv kawg nkaus li, khwv li khwv xwb, khwv tag los khwv li no xwb. Lub caij no ces yus yuav tsum tau khu kev li no es yuav los thauj nyias yam ub yam no coj mus rua nram tes teb li ntawd na. Yog li hnub no kuv Tub Ntxawg Vaj tsuas yog lug ntsib peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib sawv dlawg li no xwb, peb li mam sib ntsib dlua zaj video tom ntej no. Peb tsuas yog foom peb ib tsoom saib sawv dlawg peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os.